кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Иртнӗ эрнере, октябрӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа октябрӗн 29-мӗш числиччен, Канаш районӗнчи шалти ӗҫсен пайне пурӗ 108 заявленипе сообщени пулнӑ, вӗсенчен ҫиччӗшӗпе уголовнӑй ӗҫ пуҫланӑ. Кӑҫалхи ҫул пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӑрлассипе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ ӳсрӗ. 2016 ҫулта тӑхӑр уйӑх хушшинче пурӗ Вӑрланипе ҫыхӑннӑ преступленисем 27 пулнӑ пулсан, кӑҫалхи ҫул вӗсен шучӗ 52-не ҫитрӗ. Октябрӗн 25-мӗшӗнче Пайкилт ялӗнчен те вӑрланипе ҫыхӑннӑ преступлени пулни ҫинчен пӗлтернӗ. Хальлӗхе тупса палӑртман ҫын пӗр хуҫалӑха кӗрсе кайса унтан моторный пила, сварочный аппарат тата ытти япаласене вӑрласа тухнӑ, хуҫине 20 пин тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Ҫавӑн пекех тепӗр преступленийӗ коллективлӑ садсемпе ҫыхӑннӑ. Кунта вара хальччен судпа айӑпланман 26 ҫулхи ҫамрӑк арҫын пӗр участока кӗрсе кайса тимӗртен тунӑ трубасем вӑрласа тухнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл тата тепӗр участока кӗрсе те унта унӑн хуҫисене тӑкак кӳме ӗлкӗрнӗ. Ҫапӑҫнипе, хӗненипе ҫыхӑннӑ преступленисем те пулнӑ. Ҫак эрнере Уголовнӑй кодексӑн 119-мӗш статйипе вӗлерессипе хӑратнӑшӑн пурӗ икӗ уголовнӑй ӗҫ пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех хӗненӗшӗн, ҫапӑҫнӑшӑн Уголовнӑй кодексӑн 115-мӗш статйипе пӗр уголовнӑй ӗҫ пуҫланӑ. Октябрӗн 16-мӗшӗнчен 22-мӗш числиччен Канаш районӗнче Ҫемье, йӑла-йӗрке ятпа профилактикӑллӑ мероприятисем иртрӗҫ. Ҫак мероприятисен вӑхӑтӗнче Шалти ӗҫсен пайне пурӗ пилӗк ҫынна учета тӑратнӑ. Вӗсем ӗнтӗ пурте ҫемьере ҫапӑҫма-хирӗҫме юратакансем. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ялсенче пурӑнакан 28 йӗркесӗр ҫемьене тата 51 ҫын ҫемьере ҫапӑҫма юратаканнисене ҫитсе курнӑ, тӗрӗсленӗ полици сотрудникӗсем. Ҫавӑн пекех сентябрӗн 22-мӗшӗнчен октябрӗн 22-мӗш числиччен Канаш районӗнче Полици тата ачасем акци иртрӗ. Ҫак акци вӑхӑтӗнче полици сотрудникӗсем район администрацийӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле районти шкулсене ҫитсе тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Йӗркене пӑсма юратакан ачасемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Тата мӗн пирки каласа хӑварас килет ман ҫак кӑларӑмра? Паянхи куна илсен пирӗн ултавҫӑсен аллине лекекен ҫынсен шучӗ ӳссех пырать. Мӗнле майпа ӗҫлеҫҫӗ-ха вӗсем? Нумай чухне телефонпа шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӑйсене сирӗн хӗрӗр, ывӑлӑр е мӑнукӑр теме пултараҫҫӗ, хӑйсем инкеке лекнине пӗлтереҫҫӗ, сирӗнтен укҫа ыйтаҫҫӗ. Укҫине илме те вара нумай чухне палламан ҫынна яма пултараҫҫӗ. Сирӗн вара, паллах, ултавҫӑсен сӗрекине лекмелле мар, нимӗнле укҫа та пама юрамасть. Унсӑр пуҫне хӑвӑр тӑванӑр патне телефонпа шӑнкӑравласа унӑн пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулнине те ыйтса пӗлме пултаратӑр. Нумай чухне Ултавҫӑсем банк картти номерӗсене ыйтса пӗлсе унти укҫасене вӑрлаҫҫӗ. Кун пек чухне вӗсем тӗрлӗ кирлӗ япаласене йӳнӗ хакпа тупса пама шантараҫҫӗ. Сирӗн вара питӗ тимлӗ пулмалла, ултавҫӑсен аллине лекмелле мар. Хӑвӑра улталама пуҫланӑ пирки полици уйрӑмне пӗлтермелле. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен.